biyan, apabila tanyo piulak yung bata-bata na sa kaulaw kita na inamuno bata-bata yadto. Walau abkainahu fahalakatilum sumahalakahu. Apabila isa wala tanyo na piulak biyan na manjari miyatayin ina sampain bata-bata miyatay biyan falladhi ahlakahuma huwa Allahu azza wa jalla ay laysa min fi'lina. In nagpatay kanina to Allah subhanahu wa ta'ala bukun kita niyo. Na yan tumakataw tayo manguran inamin bait si mga ulama biyan at tungod ini. Saniyan ikarwa bait si mga ulama la yalzam min halakil ay yahlikal janin la siyaman fi waqtina al-hadir. Di man jari mga kataw tayo manguran amuin patayon in ina hasuk ay sabab mapatay rain amuin bata-bata biyan labi luwa na zaman tanyo ini. Id minal mumkin ijra'u amaliyati sari'atin li ikhrajil janin fayahya wa li hadha ba'dul bitiriniyin fil ghanami wa shabihiha yastati'u idha matatil ay yukhrija hamlaha qabla ay yamut. Wa aidan naqul law annahu mata hadha janin fi batni ummi min 'indillahi azza wa jalla la yalzam an tamut hiya fa yukhrij annahu mayyit wa tabqa al wal khulasa annahu idha nufikhat fihi ruh fa innahu la yajuz iskatu bi ayyi halin min al ahwal. Hatin niya mga katatay mga uran, langsap si mga kadoktoran, hatin niya, bang misan palong niya, patayon laong niya biyan, pasaran na ina mapatay biyan, mabuhi din bata-bata, sa ikakuha yan tumagtuy, dahil nga ina biyan, maukawon biyan intiyan biyan sin ina, ang pakawaon magtuyin bata-bata, mabuhin bata-bata, matawad na laong niya mga veterinaryo biyan, amoy mga technology biyan. Sumakawain makusog biyan, in kulasa, inamuin kamatanan tuod kahupuan annahu idha nufikhat fihi ruh apabila kiyahuyupan na niyawa fa innahu la yajuz di manjari amuin pula kunin bata-bata bi ayyi halin minal ahwal bisan uno pa in kahalan biyayan biyan na sin explanation si panagnan niya to bukod apabila kiyatay biyayan nakita na yung nagpatay, biuno tayo manusia. Sumagaw apabila, wala ta na Allah subhanahu wa ta'ala, pakadaran niya na. Matawad mag-survive yan, mga kataw tayo manguran. Matawad tayo mag-survive yan. Ikahang po, mga kataw tayo manguran, hati na, ang pangasubon si Mas Alayat to. Pagugusa. Amin, hati niya yung kahupuan, di naman jari, pula po mga kataw tayo manguran. Misan, uno pa yung kahalan. Misan, pa siyo doktor, inagbayta. Ikahang po, na mga kataw tayo manguran, inayatullahi ta'ala bil khalqi haythu waqala bihim wa hum fi butuni ummatihim malaikatan ya'tanuna bihi. Amuin pamarihala sin Allah subhanahu wa ta'ala hapapan jari amuin nagwakil siya, nag-assign siya mga malaikat misan pa hawakto siya halaw pakandangan ina niya aw na malaikat amuin mamarihala kaniya. Malaikat yung nagpaparihala kuan yan. Allahu Akbar mga katatay manguran. Dahil nga mga parihala sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkari niya pa dunya, masi-masi aunda amuin, mamarihala kanya. Malaikat da, dahil nga kawasa sin Allah ta'ala biyan. Pagpatay niya, aunda mga katatay manguran. Malaikat, piaasay na sin Allah subhanahu wa ta'ala, amunain, malakul maut. Hinihikang kutagi sa mga katatay manguran pangadjian tanyo, amuin, hati niya bunal, annar ruha, bunal tuudin niyawa, ginhawabaran na inyan paghuyupon biyan. Sumagawa di tanyo kingatan mangbiyari ini paghuyup kanya biyan. Na intungod sinyawa biyata na sin Allah subhanahu wa ta'ala yas'alunaka 'anir ruh. Ya Muhammad pangasuwan nila kaw tungod sinyawa ulir ruhu min amri rabbi. Baitaan kanila bunal tudin tungod sinyawa day nga pakaradyan sin Tuhan ko. Inhikang ko tagdua mga tao tay manguran pangadjian annar ruha jisim. Bunal tudin niyawa na inyan ang gawta liannaha tunfaq fatahullu fil badan. Artinya maun siya rin doon haamuin kuan baran biyan mga kataw tayo manghuran. Maun siya rin doon ginhawa baran. Sumagawa biyan na sin parman to. Di na kita magpahawa sin history sin tungod sin niyawa na inyan day nga pakaradyaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikahangpo tagto mga kataw tayo manghuran masuka kita nyo maugos biyan. Ang putag to, annal malaikata alayhimussalam abidun yu'maruna wa yunhaun. Atin niya, in mga malaikat mga kataw-tay manghuran, na in sila iniipon sin Allah subhanahu wa ta'ala, pagdakon sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin, huminang nasadya sin, diakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sarta di magsulang pa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ini hangpu tagupat pangadjian tanyo mga kataw tayo manghuran anna hadhihi al-arba'ul maktubah 'ala al-insan rizqihi wa ajalihi wa 'amali wa syaqiyyun aw sa'id walakin hal ma'na dhalika alla naf'al al-asbab allati yahsulu biha ar-rizq in upat perkala ito ikangpu tagupat at inya kaya sulat na in amoy dijiki mo in haba sin umul mo in kakahinang mo katan mo kakahinang anggaw takbaran dila pangatayan iban sin kahalan mo kahinapusan mo tao marayaw kau tao binsana at tao masanyang uno ya tulong niya di na kita maghinang kuan maglagsin sabab biyayan na tanto yung jawab yan la bal naf'al tanto tuod inamuntan yung sabab sabi kita niyo na wama naf'alu min asbabi tabi rizq sababin rizki na miya makadyan siya ha mga sabab tinga sabi ito sarang mura hinamun in sabab ikang putag lima mga katao tayo manghuran hatin niya in mga malaikat magsulat sila biyan pagsulat nila biyan sa di na kita mag-asubod amikyan yan to sinbiyarin na asubod pagsulat nila basa uno ta basa luga Arabiya atawa uno lang sing kitab kuan Ibriya atawa uno na basa biyan sumakawain yan to katahan parat saya huntan niyo inyat to yung mga malaikat magsulat biyan sa so, pagpangasubod nga mga biyari magsulat kay malaikat uno mga basa yan pagsulat nila biyan English ka atawa uno inyat to nga mga parkala bida mga kataw tayo manghuran sabab in mga kasabatan wala na aon kanila mga subo pa si mga parkala ini gaib mga kataw tayo manghuran in mapatut pagparat sayan sin kita niyo ini kang putag unong mga kataw tayo manghuran annal insan la yadri mada kutibala in manusia di niya kaingatan bang unong kaya sulat kaniya biyang biyarin in taul biyarin in tiyo-tiyo na nga sabiat to walidhalika amara bis-sa'i li tahsili ma yanfa'uhu nga sabiat to dia aksya maghinang siya bayan pagka di niya kaingatan bang biyarin in taul sin kaya sulat kaniya inara aksya maghinang kaagi maglagsin sabab sin uno-uno na amuin makaril kaniya kamong paatan mga kataw tayo manghuran biat to indakan ka to mga kataw tayo manghuran sarta tinggalan taniyo inamuin mga makamudarat ka to biyayan ikang putag pito kahinapusan mga kataw tayo manghuran anna nihayat bani adam ahadun amrain bunal tuod in kahinapusan sin manusia anak kapu adam duara way na dugaing imma syaka wa imma saada ada kala tao siya binsana makasud pala mapinal ka jahannam atawa tao masanyang sulga insumun niya qala ta'ala faminhum syaqi wa sa'id aw narin kanila manusia amin tao binsana apinal ka jahannam wa sa'id masanyang amunay tao sulga parman pasin Allah subhanahu wa ta'ala walladhi khalaqakum faminkum kafiru wa minkum mu'min siya in amu in nagpapanjari kanyo paminkum kafir aw narin kanyo kafir wa minkum mu'min aw narin kanyo bariman nas'alullah ta'ala pangayon tanyo dua pa Allah subhanahu wa ta'ala ay yaj'alana jami'an min ahli sa'adati innahu samiyun qarib amuin papanjari yung kita nyo day nga mga tao masanyang sampai pa kay napusan tanyo innahu sami'un qarib wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amin at mga kataw tayo manghuran o pangasuhan niyo mga kataw tayo manghuran amin biya hatungod sin paghakika ha kung kabata wajib suway mahakikat tuwin bata atau na-injawab na dito ato mga kataw tayo manghuran biya da sin hukuman sin buhiin bata-bata sunna muakkada in hukuman sin amuin akikayan sunna muakkada aamuin ama biyayan amuin mapat hinangon niya tuod biyayan bang siya makakaus bang siya hikapitu adlaw bang di niya kuha niya itong kakausan ikahang putagupat adlaw ikahang bang di niya pagkakausan ikahang kahuan tag isa adlaw hinangon niya ito biyan bang di na diin na waktu amuin makakaus na siya biyan in sumukuman kaniya sunnat muakkada mga kataw tayo manghuran makusog siya sarang niya to dito na ibiyayan Allahu a'lam na umsat to gang no sarang niya to sabi niya to balgantong din dito hatu in ama mga kataw tayo manghuran in sunnat muakkada sumunod siya pa wajib mga kataw tayo manghuran na pagsarang sukulya to pa Allah subhanahu wa ta'ala nasupat niya to bang sa upamahati na imawut siya limanggo tawakan in ama niya hawapan
way siya na hakika. Sambil siya limang. Na inya tu mga kataw tayo manguran, sarang na si akikahan biyayan. Aun yan magbin in ama biyayan. Magbin in ama. Uno-uno na. Ang kilupahan long datuan. Naba, Sabi siya limago Limig pangasunod. nabang yan to so pamawala na kialupahan na wala na mga nakapagbin in ama biyayan. Dahil niya to pangasubuan si hadlaw kiamat. Sabi tungod sin akikayan, inyan sunnat muakkada. Sa lugay wala kaya tutunay sin ama biyayan in siya pangasubuhan. Balkan tong tendon siya. Sabi in iyan, amuin pangasubuan siya si tungunayan. Sarang niya hito na yung mga kataw tayo makuran. In amuin, atin niya pag-akika. Hangkan siya today hang kutag pito adlaw. Bang niya pagkakausan, ang kutag upat. Bang niya kakausan, kawan tagi sa adlaw. Bang niya pa, kuno waktu nakakausan niya. Sarang niya hito na yato. Depende siya kung hindi niya kakausan. Bang di niya to kakausan na parman sin Allah Ta'ala la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Di in Allah Subhanahu wa Ta'ala magdaak. Bang di na to, amin di kakausan si manusia. Sa wayroon manusia di makakausayan mga katawte mga. At inaindia sa pamahawak. Ate niya sarang niya rahito na ibiyayan. Akakuhi niya. Bang makut na dumatong na yung gaus niya at biyayan. Bang sa upama nawapat siya. Kaya lupahan na biyayan. Way na to kaya lupahan na to biyan na. Parkala niya man sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagkala ni sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabang niya kaya pagbin, wajib pa mga kaanakan, amuin hito na yato. Para kan ama nila. Sabi niya, pangasubuhan, pamaasper pa ama biyayan. Allahu a'lam. Umulupat bulan mang sa pamanapulak siya, wajib siya akikahan. Sunna muakkada in akika. Bukun wajib. So Dati na muakkada sumunod siya pa wajib mga Akika, katawin. adjari na siya akikahan. Muakikahan siya. Sa lang sing kitab, miyabot na siya. Aw naniyawan niya, itong na siya ding ha, manusia. Nganan na ito siya. Nganan siya. Nganan. Itong na siya ding ha, manusia mga katawin mga. Ikuan siya, ikuan di ba, baka usog duwa. Inambok ka pa iya. Napwede, kung sa pamalong ta, way kakilupan sinama. Usa to, nakausahan ni anak. Anak na din Baran niya na. Ziyari na. Na niya to para kan ama niya sarang niya ito na labi luba natud apabila nagbin niya ama niya amuin sabi niyan ang akika mga katawtay manguran inyan asubun ha ama biyayan sa kaino di niya mahinang biyan pangasubuan kaniya naray nga sa weto bang di siya makakaus amunin anak niya na intumunay para kan ama niya biyan So ziyari, kung mga ama, Utang yama niya damit yan. Pag ikaw, para gago. oh Ziyari kaya na to siya. in pagakika mo yat dengan usaha mo yato para yato amuin hinang mo na to para kan ama mo yato Sa ikaw amin inakika. biara sin utang di makakaw siya mamayad ikaw ni mamayad biyayan nawapat yama mo wala kabayad utang biyayan na wajib pa mga anak silain mamayad biyan mga katawtay mga mahal. At ina inakika tuan tiupot na jaha kambing bang usog duwa. Bang so pama kajarita so pama din na kita adina magpakaw na daw una tayo sarak kata na dyan dua kambing ito be din. Now, nain hantang sinamuin tungod hayan, jari man jari siya amo ini pagsarak ka mga katawtay Adina mga dua mahal. kambing na. No, bangkaw di na makakausmag, luto biyayan. Sabi niya ito pagsalang sukol pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangwayroon na maghihinang biyan, manjarati, pa-distribute mo biyan. Pa mga sila, bangsa muslimin. Manjariyat. Oo, ito. Manjariyat. Ipasarak ka, mong di na makakaus magluto. Ang sarak ka man. Sarat siya, inamundwa. Nami ato imbita si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amuin, aturan si pag-akika, bang usog biyayan, nasarang dua, bang babae, amuin hambuo. Salam to ng jima sa ka to, especially ka to la para habok di ka to habok kami na magkakikami sa uso. Na niya to sulang yato Sulang. amuin panghindo si Nabi Sulang. Muhammad sallallahu alaihi Salam wasallam. to. Salbianin kato na dito hawla yato. muntulon. Mataod biyayanin kuan. Yan ang jima jato, bati ka. Mataod din na hawla tanyo biyanin kahalan. Din Sa hawla puno in jima to hawla tanyo tabiya dakuman nakauna in pangaddatan daing sin pag-agama ilmu biyayan. Tanda niya mataod na madrasa biyayan sa pila. Tiyo-tiyoin mag-enroll sin amuin kaanakan nila pagkamadrasahan. Aun waktu kumuan pa biyan, magkuan pa, magreklamo pa sin amuin, halga sin amuin tuition fee, sin amuin pagmadras. Sabang pag-school biyan, wayroon biyayan. Na, kitaan niyo. Na nga sabi to, jima to na yung mga bukon mapatut jima to biyan,
misalin aturan biyan, dua kambing biyan, hambuok kambing na sadya. Na ilinikatan, magtawad kita pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab bukun kansiyo aturan na sulangta sa aturan, sin pag-agama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakali, Sa siya din na ula ito, namin diyari nila, tinahapang umulan na itong sing kambing, mga kambing, namang malagbo, diyari na kung ambuo. Mayroon biat yung mga tatamuran. In aturan biyayan, atin niya, amuin dua kambing, Pilay mo muna sing kambing diyari siya. amuin sa lambo-lambo marayaw biya. Jadi magkarayan. Mayroon other substitute na kambing. Away, inyat to, amin ito nasabot si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syatan, au lirajul, amin bata-bata biya, usog biya yan, dua kambing, amin ito nasabot si Nabi Muhammad sa mga sallallahu Sheikh alaihi Khan, wasallam. haway panghati ta. Okay, nalong ta, nakapagkika na kita, hambok da. Una ito, na biyayon, nakahati na kita. Una ito, ganapan ta pa, hambok para hanak ta usog. Na, manjari ato ganapan biyan, manjari Naganapan ganapan mo biyan. Sabab ini yan, pangasubuhan kay mo at kiamat. Check number sa banglang ta, upat to, pero nawala ka pakay kay ama lang to yan. Nawapat na. Na upat taoy pa na pakay ka. Na ikaw takausin mo, kaya ikaw mo yung tamang humubiyaan. Upat taos, sa Pinas yung bait mo. Naway na inya to di kita gumo ring asul na mga kataw tayo manguran. Man ko magsapi biyan, nasumbay un mo ataw mi ikaw duwa yung sapi para duwa yung kuan biyan kapag pakaun mo sa inamuin aturan biyan amuin kambing yat to. Amin yung nasabot na kataw tayo manguran. Syatan awis siya. Check, pangasuhan ko yung sin dugo. Mag-donate yan to ha. Donate kay, pagpag dugo, para kayong dugo. Pero unim karayon muhabang ko mag-donate sa dugo. Na dahil nun hayan mga kataw manguran tungod mas alasin dugo biyayan hati niya piyag marayaw si mga ulama amuin mag-donate ka biyayan haamuin wayroon da kalakihan sabab may ta sabab in pag-donate dugo man ko nag-donate biyayaon na magtakad na kayo sa biyan mga 2 bulan kaanuman adlaw atau 2 bulan biyan supaya ko makadonate magbalik dahil niya nilong si mga ulama hawak to kalakihan mo na di na ko makadonate amuin kalakihan na. Kaya sa wala nila piyag marayaw biyan, i-mag-donate adya ko biyan, uno-uno adya biyan, maksud mo biyan. Emergency sa tuwan. Pang emergency amo na, atin niya di na ako makadonate, saan ko tumakad biyan. Na rin dito atin yalian si mga ulama biyan. Kasi I study, kaya na nowadays, mas malingkat, beneficial to ang mga tao, mag-donate ko every 6 months. Para in red blood cell kasi mapinda. I-donate mo, pero i-donate sa hindi na lang pakuan pa pasyente hospital biyaan. Donate na dyan ako. Naamoy atin sa mga katatamang wala piyag marayaw sa indugo ini aon waktu amuin kalakihan na tudbiyan apabila ko di makadilya to amun natin wala piyag marayaw si mga ulama ang kansa amuin wala nila piyag marayaw mag-donate ko biyan sin amin bukon kalakihan amuin natin yalian mga katatamang uran misan pa siya aon kamong paatan. Sabin labi ka mong paatan biyayan, amuin, makatabang ko patay mangud mo, matawad case biyayan. Maglaki dugo biyan, sa way raw nakawakan. Aon dugo biyan, biyarin na bang dugo Christian biyan. Dugo kanda kuwan, kanda Rodriguez in kuwan. Inavailable, pagkatumupa kuwan biyan, pagkakaan dugo biyayan, Red Cross biyan, na dugo sin Bisaya. Na, manjari, mapagrida kau kasuran na dugo sin anak mo, dugo sin ahli mo biyan, dugo Bisaya biyan. Na di sad kau, naweri na bang wari kalakwanan. Sabi ni ko di na naka-donate ako, di man jari, disqualified. Namo yan, dunyalian si mga ulama mga kataw tayo manguran. Check mo ka sa rin nila sa donate. Tayo mo mula tayo mo mga kamay staff. Donate ang friendly. Hospital. Na may saya to bang maipaglaki biyan, biyan na sin mga ready. Amo yan to. Bang ipaglaki sa aon yan amoy mag-donate ka biyan for beneficial at niya mag-red blood cell may nang healthy mas lumingkat nakakabata biyan in mga tukatan mga katatay manguran malamma in mga sababyat to dayng haamuin para sababan amuin hikatabang mo patay mangud mo hitaw mo yato biyan insyaallah subhanahu wa ta'ala bang di mo ra kalakyan biyan itaw mo i-reserve mo yung dugo mo paamuin waktu labi kalakihan siya yan yung matawad sa pagpalingkat sin dugo sin pais biyan. Check Allahu a'lam. sa disaster sa harap, utod miyatay kay niya. Utod miyatay, utod maglagi duko. Nanya to tayo Pagbuhos na, unim karayon daka ko nung taga mag-donate ako. Pero nagkatabang sa dugo ko katabang ko para mga
Na-accident yung dubi ang harap. Oo, nagtawag. Namo na ito mga katao tayo mga huran. Uling karayon makatulong No, namo na ito mga katao tayo mga huran yung pagyanon si mga ulama. Wala emergency biyayan. Wala piyag marayaw nila in amuin mag-donate kaw dugo biyan habukon dakalag yang biyayan. Hata dya pagpalingkat mo simpais mo biyayan pagpabata biyayan. Sabab, i-reserve mo para kalakiyan biyan. Biyan na si mga nag-apin niya to crane accident. Malago karayawan niya ito mga katao tayo mga huran. Sugpat kabuhi ito mga katao tayo mga huran. Biyan inamuin, lingkat, amuding mga patwa si mga kaulamaan mga katao tayo mga huran. Allahu a'lam. Kuan siya, kaya na na-mention mo yung biya. Ang galos kauhaan at alaw sinapupunan sila na. Daw Buyukulan pagkulan. na uli ito pasal ito na niya og na dihil na intensity niya inumol niya in amin upat parkala ito uno ito bang siya malahil na si kita ini limaggo na kita lumaas na kita ma-change pa ba ito kakantian pa ba ito in parkala sin intensity in parkala sin umol Dahil niya tumakataw tayo mga Quran, sumud kita pa amas alasin kada wal qadar. Amuin, kad pakadaran mga kataw tayo mga Quran. Dahil niya tukatam diyan, aun biyat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yuraddul qada illa du'a. Wayruun maka pagang sinaamuin pakadaran jumatu yaon buat malingkan amurain dua abiyayan. Sa inya tukatan, nakasud na siya pakadaran biyayan. Sa upama kaya sulat kay mo biyayan, atinya kauhaan tahunin umul mo rendi. Nangin dua rendi ipya ngayon ko dua, umabayin umul niya mga kapatan adlaw, kapatan tahun biyayan. Additional 20 years. Na inya tukatan, mapinda to makapagangan akun amuin sa kurang-kurang mapatay na kawan yung kawan tahunin umul mo. Sabab sin dua ayat to mahinang siya kapatan tahun. Sa inkatan niya tukatan, nakalamod na siya kaya sulat biyayan. Pakadaran lang tabiyan. Biyat in explanation sin kada wal kadar. Kaya susulat na siya mga kataw tayo mga Quran. Di nga sawet, yung dua amalagot to diyan, amin parkala mga kataw tayo mga Quran. La yuraddul qada illa du'a. Baita si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayruun makapagang sinsung jumatu, buat malikan amurin du'a biyayan. Amuk baita, wayrun makapinda biyayan. Wayrun makapinda. Amun jumatu na biyan, sabab sin du'a mo ito, mapuan. Sa impikilo mo yung katanya to katan, nasakop na siya sinkada. Nakalamod na siya pakadaran. Kaya susulat na ito. Na. Bukod nito ang pabit nagpinda biyan na kaya sulat si malaikat panagnaan kawan tahun. Nabiyaw nagdua biyaon na pindahon na isab biyan kaya sulat na. Bukod nito asal niya to kaya susulat na apanagnaan pa. Nakauna mga kataw tayo manghuran para man sin Allah subhanahu wa ta'ala yung katan magjatu wa ma asabakum min musibatin fil ardi illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Uno-uno na juma turendi gumi in iyan katan kaya susulat na pakadaran min qabli an nabra'aha. Hari hawayrun pa sa jima jatu. Kaya susulat na. Nabiyan mga kataw tayo ring kada wal kadar. Enggak tuan, apa kesulatin kita biar kalau itu alun. Enggak, di ibadat tayo di dalam stat. Besok kalau pagkari ito pa dunia ba, di dalam stat ibadat tayo. Now, namo yato yung hadis kain ng mga kataw tayo mga Sa impangasuran doon na yan, kaya biyaring kaingat mo sinikaw taon nalka biyayan. Hangkan sendaakan kayo mag-amal ibadat kau para yaon mo huna-una mo pa Allah subhanahu wa ta'ala murah-murahan damayan amo intiyay masin Allah ta'ala amal ibadat mo iban liapas kau nga kangian biat tindaakan kato kaya sulat na katan uno kaya sulat na ubos na kaya sulat sa di ta kaingatan fa inna la nadri daw sing kitab di tanyo kaingatan tinga sa matin di akan kato maghinang kita nyo si mga kasabab-sababan sin makamumpaat kato iban maghinang sin amin kapagang sin ikamudarat kato biyan yan mga kataw tayo mga hati niya katan nasakop sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala yung katan jumat mga kataw tayo mga Allahu a'lam. Kumpa, ang biya kaya na ito pasalang kahalan sila anak bang simbuhion between ina ibang sila anak. Habiya yung parkala siya sin technology biya na si mga IVF. So, on yung possibility, bang yan mag-IVF, mag-inject, inipasod mga 5. Pero on possibility, lang niya di kaya sin ina, in 5, atawa inupat, atawa in 2, or 2. So, lang hambok sadya. So, inupa siya 2. Pwede siya isaksyon. Una ito siya, diary siya. Pasal sin, aparkala lang yun,
kita na jalan niya si doktor bang isilo niya in kumapit to. Pasal through technology hinang nasadya siya. Daray ating pangasubo. Daray hindi ay ni mga katawte manguran hati niya inaraakat uray hindi ay ni amuin hinangun insab sin hikabuhi nila biyayan. Di man jari magpatay kaki. Hati niya bang uno ini kabuhi pabata biyayan hinangun niya tubiyan. Aun saan bait asingkuan mangita hinangun patay mapatayin ina biyan. Atawang di naon magpi ka ko biyan. Na di hinangun uno-unuin mahinang hasupahi kabuhi kanila. Amo yan tukatahan. Pagtawakkal pa Allah subhanahu sumud din pagtawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala biyan. Yato tayo manguding kuan. So di man jari igon din Di man jari amuin magsi-sacrifice na biyan. Hangkataw rin kanila. No balik. Pero Sheikh, kuwan na sa ba, lima long tayo sa, lima Hebrayo sa ato. Uy pa malong tabi, along tuwig pa long ta, pagyanon mo ato. Na, di sa ato, mayroon impossible to hambuk ta ulong ta, masapor ta, patay nina, pamulong ta, in 5 yat ulong ta buhibon. Na, manjay sa ato siguro, saksyon ng tahang di pa ni. At nakapatan daw pa. Way pa Uy niya. pa yung amot, lang ta mga 20 days biyaan. Pa nag-delay. O saksyon lang ta in 2, even in 2. Jari lang siya kung ikaw. Kasi, ang 5, ang taong 4 to 5, patayin ina. Dara hindi hay ni magbalikitan yung paamuin panghindo kay na sing kitab yan. Di man jari ati niya buhion atawa patayon ni inhambu ginhawa karna mabuhiin amuin hambu ginhawa biyan. Dara sinhampuan nito ati niya saksunon biyan na supaya mabuhiin ina biyan. Na di makakataw tayo manghuran. Amo ya tuwing kuan sa hati niya buhion sila mga kataw tayo manghuran. Hinangon yung kataan sa ba. Tinatawakkal. Tawakkal pa Allah Ta'ala. Sabab apabila mo yato hinang lang sing kitab, ikaw in namuno pagpabata. Ikaw in namuno biyayan. Nabiyan mga katatay mo. Wala niya magpaluon na. Si Putin kuman niya to sa mga mano siya na si pagkahi mo na buno mo ataw siya yaon na lobata pamin na buno. Nalabi luba na yung taon na. Sibu na ito inukuman niya. Sabab apabila miyabot na siya ka 4 bulan atau hanggat sa kawan adlaw, inuhukuman kanya mano siya nabiyan. Hangkan siya to di na siya manjari ulakon, misan pa yung kaaunan niya nut pabiyayan, kapatan adlaw pa, di naman jari bunuon. Di naman jari pula kun mga tao tayo. Misan uno pa kahalan biyan. Buat malaingkan natin niya, buhion siya kakibyan. Di man jari magpatay kita, sin uno-uno na kahalan. Amo yato, balik kita pa kitab, bi ayyi halin min al-ahwal. Misan uno pa kahalan mga tao tayo manghuran. Dahil doon sa muling pagtawakkal mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka makaiyan, way nag-happen, nakasurvive, mataod nag-survive mga katao tayo manghuran. Wa may yatawakkal ala Allah, fahuwa hasbuhu. Siyusin magtawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala, siyain, mamarahiin, magatas kayo mo. Mataod biyan mga katao tayo manghuran. Inhambuket to, ini true story biyan. Di manjari guwa, di manjari kuwan yun. Tiyawak kalan biyan, tiyawak kalan. Pag guwa biyan, nakaguwa na yung kuwan, bata biyan. Wala piulak biyan, tiyakwa biyan. Na ina biyan, wala na nakabati biyan. Wala na nakabati mga katao tayo manghuran. Sumakawa, nalang sa mga doktor na, amo na yung pagyanon na mo, di na makabati biyan. Sumakawa, aon hambuk Muslim doktor, ini true story biyan. Tiyuan niya. Hati niya, yan, Muslim na marawin itikad niya, marawin ko ani pikilan, inamuin, pangadjit niya biyan. Piyarayaw niya to biyan, hinang ningkatan sa wabiyan. Unin jimato, puwasang kajam na buhiin ko, nakasayo nagbalik. Allahu Akbar. True story mga katao tayo manghuran. Jimato yan. Dan doon dah pagtawakkal mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya, kahupuan kay pangajian tanya room ini, di manjari magpatay kita uno-uno na halawang tiyan biyayan, hasupaya buhiunin hang kataubiyan. Nisan uno pa kahalan, di nga mga uno-uno kahalan na biyan. Allahu a'lam. Na in sab reverse sab. Aun sab amin magpalahang magpa-inject. Unito isa rin epekto rin nga mga malaggo ko. Oh, mamandi makamula pa amon ko. Di mamandi makamula pa kanila kadua. Either kanila kadua biyan. Biya din ito siya. Aun niyo to biya. Ito magpalahang aun yan masol through ko aming operation pakwa ng close on. Or otherwise, di nga usog i-close or di nga babae. Pag anak na yan, Di, para hasupaya. Di, Pagpalahang. Pagpalahang. Family planning ba to? Di. Isa mabuhi.
supaya di mabuhi. Di into bigat to, di mag-back. Family planning. Kaya tuwiro pa na naunin. Na ini sab masala sab dukaing. So kayo sa masala niya. At inya kain nato na pupun na basi pangaso tayo mga. Na yan dito ma-family planning. Na masala tungod sin family planning mga kataw tayo manguran. Iyan wala piyag marayo si mga ulama biyayan. Na wala pag Sabab, marayaw, iya na di man magdulali. dyan mga kataw tayo manguran. Sa matawad parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu narzukukum la taqtulu auladakum khasyata imlaq. Duain amuin parman sin Allah taala. La taqtulu auladakum khasyata imlaq. Ambuk parman la taqtulu auladakum min imlaq. Panagna niya to address paamuin mga sila dayahan. La taqtulu auladakum khasyata imlaq. Ayaw kamo mamuno, ayaw nyo bunuain mga kaanakan niyo sab simbuga niyo sing kamiskin. Inyan address pa mga sila dayahan. Kabuga niyo kamiskin. Nahnu narzukukum wa iyyakum. Nahnu narzukuhum wa iyyakum. Kami in magrijiki kanila iban kaniyo. Ini karwa parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kakitaan niyo amin wayru untud way biyan. Ini karwa biyan address pa mga sila miskin. La taqtulu auladakum min imlaq. Ayaw niyo bunua in kaanakan niyo sabsin ka miskin pa mga sila miskin. Nahnu narzukukum wa nahnu narzukuhum wa iyyakum. Kami in magrijiki kanila iban kaniyo. Nah, yan. In ambuk parman sin Allah Ta'ala, inna qatlahum kana khit'an kabira. Bunal tun in pagpatay kanila day amuin sa lagu-lagu dosa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa kasaan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lagu-lagu in pagpuno kanila. Di man jeri makatatay manguran. Amu yan amuin dalil sin mga ulama amuin di man jeri in pag family planning. So mga wa unuin jari family spacing. Amuin maglahang biyan na kataw tayo manghuran. At inya sunat yan 2 tahun. In amuin tiyag lahangan sin anak biyayan. Ha pag itipikan sin 2 magtiyaon. Pag itipakan sin 2 Yung magtiyaon. maggamit pa di sa manjari. Sa amuin magpamilya pa di mag-anak biyan. Inya to di man jari mga kataw tayo manghuran. Check yung kung mga Allahu alam. mga pills, IUD, injection yun. Kasi mayroon na unin fertilization, mayroon na unin pag-vaccinate dog sa babae yung uso. Mayroon na unin Na in population iyan niya to. katahan klase sin family planning di man jari mga kataw tayo manghuran. Ati niya pagpagang sin amuin pagpaounce pagpajatusin bata. Sa daing hamanga amuin maksud sin pagtiyaon biyayan amunain pagpataod sin ummat mga kataw tayo manghuran. Beta si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tazawwadul walud alwadud. Pag asawa ka mo sin amuin mapati anakun iban makasi mag-asawa. Fa inni mukasiru bikum al-umam yawmal Depende, qiyamah. mong makasi sadya sa buong patian ako. Ha? Sa bunal tuod adlaw kiamat magbansag ako kanyo mataod kamo ummat ko. Am yan maksud si magtiyaon. Adapon uno na sabab si Jiki di kaya sinusaha na inya tukatan parkala sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mataod explanation si mga ulama at tungod sin Jiki mga kataw tayo manghuran. Ampa na kau magtataw din anak mo yan magsusungin din Jiki mo. Sabi laway ron kayo mo. Allahu a'lam. Ayaw na ng mga Namun ito sir, kaya nagtaganon. Baying kasihon, baying lasawon siya. Sabi kong siya pati anak ko. Institution ba? Check, pagkasama buhok. Na. Alam niya mga kataw na ang kagsa amuin pang-asawa. Mayari natin pang-asawa. Baying kasihon siya, baying baying lasawon siya. Sabi kong siya pati anak ko. Delete. Na, unay pang-asawa dito, temang ho. Dati niya, mangjari ko mag-asawa. Unit yung sungon suway. Manjari hinangon. Na uno, na yung mga biyan mga kataw tayo mga oran, di siya manjari mahinang problema, amuin mangdahi papagtalak biyan, papagbukit, asawab sa di Rico, makaanak arap biyan. palisip yan. Di aja makaanak biyan. Ha? Di ato manjari kakangi biyan. Na yung pag-asawa, hikaruwa, hikatu, hikaupat, Hindi iniyan, siya yung reason? dahil hamang, manjari siya hinangon reason. namaso pa matuan di mabayain hatin niya babay. Way kapatut sin babae magmari sin amuin si amuin kwan sin atinya sara sin Allah taala pag-asawa sin usog sampai makaupat. Umiyan pa way pagpangkat lang ang Sibu da ka makaanak siya atau di makaanak biyayan. Sibu da siya aun tubo nila atau way tubo biyan. Way roon kapatut sin babae biyan. Sampai itong sin mga ulama mangdahi kanya pa amuin kakupuran. Amuin pagmari niya
pagdugal niya sin hukuman sin Allah subhanahu wa ta'ala, parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa karihu ridwanahu ittaba'u ma asqata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Uno in sabab nalungsad in kakahinang sin mga manusia sabab sin karihu ma ittaba'u ma asqata Allah. Yagad nila inikaril ka kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala wa karihu ridwanahu. Iwan kiyahu kawan nila in karidaan sin Allah ta'ala. Hukuman sin Allah subhanahu wa ta'ala fa ahbata a'malahum. Dahil nga sabi ito, nalungsad in kakahinang nila. Na makabukay masala ni mga kataw tayo manghuran, pa mga kataw tayo manghuran kababaiyan biyan, di manjari amuin magmari atau magdugal kita. Asal yan natural pa kababaiyan, di nila matay mainparkala ini pag-asawa sin bana nila. Sumagawa ayaw mabut pa amuin magmungkir atau kahukawan nila sabab ini dahil nga mga hukuman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Saba hindi akan kanyo magsabar kamo akan sabi si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in babai yabanan niya nasawan niya biyan in banan niya siabaran niya sulga in amuin tungbas kanya si Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyan mga katawad sa hapag itipakan sin mga dua magtiyaon biyan pag itipakan nila mga katawad ay manguran lang ang parang nga mga bait si mga ulama kita unsin usog biyan in amuin kahalan biyan bang in pagkasawan niya biyan bat malagbuin amin kamudaratan nara hindi hayni lawi marayo hindi siya mag-asawa biyan sumagawa bang amoy wayron day sabiyan na inya to kapatut sin usug biyan wayron kapatut sin bay pagangan niya di siya manjari niya sadya ate niya kalu niya sa manjari upo-upuan niya nasawan niya imbanan niya biyan niya tumanjari sa amin lang niya ayaw ko magbana biyan di man siya, mag-asawa. Ayaw ko mag-asawa. Di ako mabaya biyan. Yato, wayron mga kataw tayo manguran. Wayron at magdusa yung babae biyan. Ang kansa, kataan uno-uno mga kataw tayo manguran, pag bisaran si magtiyaon, pag itipakan nila biyan. Check in babae, bukit na kita lang. Magbukit na biyan. Ang sabjanan mo isa. Naamo na ito mga kataw tayo manguran. Kitaon mo biyayan, amuin kahalan biyan, sin ka mudaratan. Akababaiyan biyan, inya tubuko niya tuwasara in amuin daun mo na magbukit in bana mo biya inasawa mo sabsin amuin in bana mo sabsin mag-asawa siya sabab inya tubuko niya tuday nga mga sara biyan kaya si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaq fi ghairi ma ba'as lam tarih raihatal jannah siyo babae amuin na ngayo talak babanan niya bukun sara uno na sabab yan amuin mapatut pagtatalakan biyan sabab sin amuin mag-asawin banan niya talakan ako hindi siya makahamot sin amuin hamot sin sulga na impya ngayon kanyo sin sara mga kataw tayo manguran sabarin nyo biyan sulga in nagtatakat biyan kanyo Allah subhanahu wa ta'ala. Last check masuk ko. Ito ko ito check lang tabit mga sambuang gataw. Nasya mo bukod ka mo si blood type yaw. Pag ato pa Red Cross all long pero dol po long ngabiyaan. Sa Bisaya dugo Bisaya. Amuray ko blood type. Wala na duway kakaan. Okay ra ba ito tawa inyat to mga kataw tayo manguran bukod niya to okay mga kataw tayo manguran sa mabut na sa papag-ianon darura amuin inna darurata tubihul mahdurat bunaltud in parkala darura amin kalak yan natuod jarihun niya na harusun niya na in diang langan in hiyaram biya na in panagna na to diya tumanjari amo na ito yung mga sabab mga katatay manguran amo hindi kita manjari basta sa magdil si dumuta sa busalon siya pa emergency sa impagyanong darura mga katatay manguran amo in nahinang na ingkatan sabab buk ang pain katuray dito kamomon magjato hawla tabiyan wayroon pa sinwa biyan darura magtuwi kalagyan niyan kalagyan darura wala pa misan nahinang kaywanan option kaywanan alternatives biyan nabiyan hatungod sindugo di yan kaubusan mga katawtay manguran mataod yan mambukon lasya mo maman dugo sin muslim mga katawtay mo amo yat tutulin labi marayaw biyan adapon dugo sin mga Bisaya di man jari mga katawtay manguran buat malain ka na darura biyan life saving bro. Life saving. Allahu a'lam.
Na yung last pang asunsyon mo temo ko din. Biya din ko no mag-asawa din na magbayta. Dahil niya ito mga kataw tayo maguran mag-asawa biyan di na magbayta, wayroon na ito parkala biyan. Wayroon kapatod, wayroon niya ito amuin, inusog biyan, mamayta siya, pakuan niya, biya ini biyan. Jari, jari. Sabi ito hukuman, jari kanya mga kataw tayo maguran. Jari kanya. Biyaon nini magkasuwi bilang post. Sa tumtuman niyo, atin niya, lang sa mga ulama biyan, atin niya, kita unta niyo, inamin kahalam biyan, uning kalangkuhan. Ada kalamabot papagbuno biyan, aun saan biyan family sin papahina, kami ato yun halian ta biyan. Sa apabila hinangon ni mga sawabi at tubi, mga bunuon ko, sokat ko magasaw, inya to magdusa sila mga katote mga uran. Sawin niya to, hukuman niya to din Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam. So yan yung chat meter to. Ikaw, Sheikh, ang plano mo? Hindi ko mag-live sa ini. Kailan? Hindi na yan na. Subhanahu. Kaya mo, karuwaing na.